Antoine de Saint-Exupéry. Il y a longtemps, j'ai appris à piloter des avions. J'ai voyagé pour tout le monde jusqu'au jour où mon avião est tombé en panne e je suis tombée dans le désert. Há muito tempo, aprendi a pilotar aviões. Viajei por todo o mundo até o dia em que meu avião teve uma pane e caiu no deserto. Figurez-vous ma surprise quand il m'est apparu un garçon qui demandait « S'il te plaît, dessine-moi un mouton ». Imaginem a minha surpresa quando me apareceu um menino pedindo « Por favor, desenhe um carneiro para mim ». Il a regardé le dessin et il a dit « Celui-là est très malade, faisons un autre ». Ele olhou o desenho e disse « Esse aí está muito doente, faz outro ». Ceci n'est pas un mouton, il a des cornes. Isso não é um carneiro, tem chifres. Celui-là est très vieux, je veux un mouton qui vive longtemps. Esse aí é muito velho, eu quero um carneiro que viva muito tempo. Comme j'avais hâte de réparer mon avion, j'ai griffonné ce dessin. Ça, c'est la caisse. Le mouton que tu veux est dedans. Como eu tinha pressa de consertar meu avião, eu rabisquei esse desenho. Esta é a caixa. O carneiro que você quer está dentro. C'était tout à fait comme ça que je voulais. Era exatamente assim que eu queria. Et c'est ainsi que je fais connaissance du Petit Prince. E foi assim que eu conheci o Pequeno Príncipe. Je crois qu'il venait d'autres planètes. Asteroide B612. Eu acho que ele vinha de outro planeta, o asteroide B612. Un jour, une fleur a germé dans sa planète. C'était une rose. Um dia, uma flor brotou no seu planeta. Era uma rosa. Et elle était belle, mais aussi très fière. C'était une fleur compliquée. E ela era bonita, mas também muito orgulhosa. Era uma rosa complicada. Et même si le petit prince l'aimait, il a commencé à douter d'elle. E ainda que o pequeno príncipe a amasse, ele começou a duvidar dela. Alors, le petit prince a décidé de partir. Então, o pequeno príncipe decidiu ir embora. Il a laissé tout organiser dans sa planète. Il imaginait n'y jamais retourner. Ele deixou tudo organizado no seu planeta. Imaginava nunca mais voltar. Pour voyager, le petit prince est parti avec des oiseaux sauvages. Para viajar, o pequeno príncipe partiu com pássaros selvagens. Il a visité quelques planètes. Ele visitou alguns planetas. Et un jour, le petit prince est arrivé ici, à la planète Terre. E um dia, o pequeno príncipe chegou aqui, no planeta Terra. Après avoir beaucoup marché, il a rencontré un renard. Depois de muito ter caminhado, ele encontrou uma raposa. Il s'est approché du renard et il l'a captivé. Ele se aproximou da raposa e a cativou. Et le renard lui a dit « Voici mon secret. On ne voit bien qu'avec le cœur. L'essentiel est invisible aux yeux. » E a raposa lhe disse, eis o meu segredo, a gente só vê bem com o coração. O essencial é invisível aos olhos. Quand le petit prince partait, le renard lui a dit, tu deviens responsable pour toujours de ce que tu as captivé. Quando o pequeno príncipe partia, a raposa lhe disse, você se torna responsável para sempre por aquilo que cativou. Le petit prince m'a raconté toutes ses aventures. Et ensuite, on a aperçu qu'il n'y avait plus d'eau pour boire. O pequeno príncipe me contou todas as suas aventuras. E em seguida, nós percebemos que não tínhamos mais água para beber. Quand nous avons rencontré un puits, le petit prince a ri et a dit « Les personnes de ta planète ne trouvent pas ce qu'elles cherchent. Mais elle pourrait le trouver dans une rose ou dans un petit peu d'eau. » Quando encontramos o poço,
O pequeno príncipe riu e disse: as pessoas do teu planeta não encontram o que procuram, mas elas poderiam encontrar em uma rosa ou em um pouquinho d'água. Je suis content que tu aies réussi à réparer ton avion. Tu vas pouvoir retourner à la maison. Moi aussi, je retourne chez moi aujourd'hui. Estou feliz que você tenha conseguido consertar seu avião. Você vai poder voltar para casa. Eu também volto hoje. J'ai été triste de ne plus jamais entendre son rire. Mais le petit prince a dit: tu auras des étoiles comme personne n'a eu. La nuit, quand tu regarderas le ciel, je serai dans l'une d'elles, en te riant. Alors, ce sera comme si riaient toutes les étoiles. Eu fiquei triste de nunca mais ouvir o seu riso. Mas o pequeno príncipe disse: você terá estrelas como ninguém nunca teve. À noite, quando você olhar para o céu, eu estarei em uma delas, rindo para você. Então, será como se rissem todas as estrelas. Cette nuit-là, je n'ai pas vu quand le petit prince est parti, mais je sais qu'il est retourné pour sa planète. Naquela noite, eu não vi quando o pequeno príncipe partiu, mas eu sei que ele voltou para o seu planeta. Alors toi, si tu voyages un jour pour le désert et il apparaît un garçon, s'il te plaît, dis-moi vite que le petit prince est revenu. Você, se você viajar um dia pelo deserto e um menino aparecer, por favor, conte-me depressa que o pequeno príncipe voltou. Le Petit Prince est une histoire très spéciale, avec beaucoup de passages célèbres. Et toi, est-ce que tu as un passage préféré? Raconte-moi!